horisoron nokora tong no darau o Chandramohan sibla bora athang kutang suklai phegasa jora mano hnoi srapsa numbai kok salai tong hindi loge salai phaimanta hingke phaidi noksingo kokse salaina hingke achuklai salayanta Tirok nungai nada angkai nungai mosong jo kosong le kada kangwa sedo kangya bala tama stete edisini khomota sungmani ulo kamerogo sami humung tebo mathoga ne hini wasuk tongma tabo khai kisa phanche phailia kisa misa phaima bo neta member chairman rok simise baglai salai tongsibo tamo khlaima hamka hino nungle obo okraba teisin slai bo lekha kurungba kisa sai khnaridi angkai kok se sana mosong dio norok joto se communist khlayo keba communist party ni naina sanma kogrok sina kobla noroba saimanya tetida party khlailai tong khoro bosoro communist party ne kokuma saibana tongba sungba chongba boi than kai thangbo boi himne kai himo chong boi ni khitong se chong tamo saimang tongba khitong ngoi chong asung saiman tongta ai khnadi communist party khlaina hingke gri ongsukna nanganupu wanjiko beke hnobono sorbahara hne abni bagina tabu tipra sarokno sorbahara khlaina bagi wanjirok samtangi tongo besaslano sebugruna hingkebo rangrunani nangnai besabrino sebugruna hingkebo neta emle minister rokbai sigla toninani nangsinai ei bagino chung asu sal kolomoromoi nuk nuk ni samyakare communist party khlai tongta yaksi yagra naisige naikena omoba dak dak nubla sunglaina tam nangba sini edi sini semo kunno awle party office wanji kedar bai boja ko hin khana bele abo khai bahai omoba tabu cherai khonai okra chakra jotono saimanbla tangi buja ada charon songno buja gyawoi bokhai tangi bujangna na wansibi nagita abono kisa sawi khana de chongba kono sia chini comrade Dosrot Dev thima ulo communist party tibra sarokni kuno dam korikha jesabo refugee wanjima kotorong siu aboni bagina mandoini emle kasam daro siram party yakaro Indra Kishor Budray Deborma Nokotro Jomatia Songa hai Rumkurung Uzamaro communist party yakari tabu kubuni party khalalai da ogur edisini bagi party meeting go kok samani phu abose wanji uzamarok tiprasani mang kok saw nei bono party office khenchene daka chupa khlailai bulai khapu hospital mo jomo salklai tongi khable aw khai boje hin se sambile boro uzamati tiba buini biskango bojago hnei sarangna sa bini khai borom kori diba o omalpone kalpana jamatia borobo comparison thangoi buthaja go hin khana masala omuti haiti brasani laibu mause ungo hnei khnayakho kuno party phano ungo nyakho Andhra Pradesh ni Visakhapatnam CITU ni conference thangai wanji uzamaro bai tongma hotelo phan khairep khlaijau butharjak phu bini logote afro borok koi deba Chief Minister Manik Sarkar ni bihigbo tongphu kumuni romo tong hunta borok hrungnai na boroi phu buijo tono conference thangma jorakhai khorok boroi boroni logi thangnai rok romo habai phan khairep khlai bui saimanna kirjagei totra sebe butharka hunta wanji rok tiprasa borino rep khlaima ba tam kerong phamana tungsa boroi tiprasa rok bai rep khlaijak khaise kerong phaba mannai norok borok khana khaba tiprasa bori rok rep khlaijak mani soise kerong phaman mani tabuk khai at jomatia hoda sudu bokhogo latha sorajagei sring sring lai tongkha kerong phasanai misil tikhlainare ulni kokse nini basai songbo kebok nogo koroi himdi dugano phano thangai charok nunglai phaigrana
Dipora ani nogono mai chalai thangai di. Dara, tisa ka tangtui, yaza dalsa, sini kami fasing, pai tongka. Dara hadu kalogo, kasukale, kalau Japan sih, yoga mangala. Dara, dati, isi hindi. Dara monmohon no gede, tamo siring. Dara no gede. Sabo. Oh, biangsa sedolma dolsa. Party sonal bagai rangthuna phayo. Ta kubang khai ritita. Akon asu phagira de. Hanya serang salo. Sini patini somilon tongo, omoni bagai neng marum serba tai rang rasa sek redita. Nogok korong nikai somilono fanya nangnai, wanjai komre dok fanya tongo, omoni bagai borok kisa kebang kai punung nani nanganen. Te party mema simni bagai rangsi rani nangane. Ang party ni member na halia. Party khlaibo. Besani sibung mana bagai se rang 40,000 sanjago hengke party ni member ngai tam laptop son melen ni mairong bo irhor maya ang kubuni party se thangsi nani Nina aku tamu makok sa ahai hnei chongmari ni bisiwo omuting lai chalanyo wasabai bahai kai jotono no sebugrei mana ba noroga hai borok se bujiya hangkai bahai na sa No khadong likhabula teta munai. khana hati malai di pai ki phile ro horano je bujina bron thani thumlai sidi ang khai tai kono ri hoi malia norok jesa phana hundi hangkai thanglai ma se sasiwo boroi semalia nei chongkhai orok kok banglai tongai chaya tai bo thuna tongkho himdi